Caan ṭha in petu kan biak kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Tuizan ah cun hla hmangin, hla thawi pehpar in Pathian thangṭhat, thangṭhat timi thupi hmangin, hlawmawknak tawite kan rak nei ding ih, Pathian thangṭhat timi, Pathian hla thawn Pathian thangṭhat timi a thupi ngaingai ih, curuangah hla vek men ti ngam ding, ti ci ding hi rak si lo lawlaw. Hla hi a thupi, lei kan nundam sung khalah siseh, van khalah a thupit zia tawite in, rak simnak ka nei ding ih, Efesa sungah ziangtin kan hmu thei ti sile ka rak siar ding ih, Efesa bung 5 cang 20nak ah, ziang hmuahhmuah hrangah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in Pa Pathian cu thangṭhat ringring uh. Ziang hmuahhmuah hrangah, Jesuh Khrih hmin in Pathian thangṭhat ringring uh, tiah Paul in Efesa kawhhran pawl hnenih, a simmi a si. Curuangah leitlun kan nundam sung ah hin Pathian hi thangṭhat ringring ding kan si zia hinah in fiang tein kan hmu thei. Amah lawngte, zumtu Pathian fale ciocio khalah, hla lam ih thaw lem lo tla kan ti ding maw? Kan um ko ding. Thu lam ih thaw tuk lo. Thangṭha sim lamah si lo, thlacamnak lamah maw? Pakhat khat ti vek tla in kan si ko ding nain, asinain hla a thupit zia kha, tuizan ka run sim duhnak a si. Curuangah Pathian cu thangṭhat ringring uh ti kha si ih, a thupi zet ih caan neta a ṭul dan ih zir in Pathian thangṭhat hi ziangtivek in kan thangṭhat ding timi kan sim leh ding ih, tuizan ah cun a thupit zia. Cun leitlun kan nundam sung khalah Pathian hi thangṭhat ringring ding kan si. Kan thiam, thiam lo ti vek lam hi, a rak si lo. Jesuh a suah Luk bung 2 sung kan siar asile 13 14nak ah vancungmi miburpi pawl tla, miburpi pawl khal in, a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh ti hi Pathian thangṭhatnak hla, an sak. Vancungmi khal in Pathian khal in thangṭhat hla, hla timi, amah thangṭhat timi hi thupi tuk ah a ruat. Pathian in hla hi a duh a ngaina ti hi a feng ruangah zumtu kannih khal in hla hi, tenau tuk ah kan ruat ding a si lo. Ziangahtile Pathian hla timi hi thu ihsi ṭek a si ruangah ṭhen theih a si lo. Ṭhen theih hrimhrim a si lo ruangah, ai, hla vek men ti ding hi, ti ding ci a si lo. Ṭong ngam ding hman hi si lo. Curuangah hla hi a thupi tuk, Pathian thupi zet ah a ret. Van khalah hin thupi zet ih an ruahmi si ruangah Pathian thangṭhat hi kan bansan ding a si lo. Thangṭhat ringring ding kan si. Curuangah kan zuam sin ding. Kei cu ka upa tuk, ka tar thlang ti vek a si lo. Phuahhlam men hi vek cu. Kan tar khal asile kan tar vek in kan sak thotho ding. Kannih caan a si lo ti vek a um lo. Pathian hnaṭuan, Pathian thangṭhat ah ka no tuk lai, ka man hrih lo, ka tar tuk thlang kan kum a duh lo, mawi nawn lo ti vek ding tla rak si lo. Cun thangṭhat ringring ding kan si. Pathian thangṭhatnak ah hlimnak a um, lungawinak tla um hau ko. Curuangah a thupi zet. Paul le Silas tla kha zoh la, Tirhthlah bung 16 sungah zanṭim lai ah thawnginn ah an thleng ih, thangṭhatnak hla an sak tikah anmah khal an hlim, thangṭhat lo hin an um thei lo ti a fiang. Pathian a um men thei lo. Pathian lungtongtu pakhat ih tel vemi hi thangṭhat hla hi a si. Thuphuan bung 4 cang 8, cang 1 lam ihsin kan siar a khawng sinah khin vancung ih Pathian biaknak ti kha si ih, tawinak tein ka rak sim men ding ih, cang 8nak te ah ziangtin a ngan ti sile ka rak siar ding. Thilnung pali cu thla paruk ciar an nei ih, cuih thla cu a sunglam, a lenglam in mit in an khat ṭheh. sun le zan cat lo in hla an sak ih, "Thianghlim, thianghlim, thianghlim, ziangkim tithei Bawipa Pathian, a rak um zomi, atu a ummi le hmailam khalah um lai dingmi a si," tiah an sak. Vancung khalah sun le zan cat lo, cawl lo hin, "Thianghlim, thianghlim, thianghlim," tiin thangṭhatnak hla an sak. Pathian an thangṭhat rero a si. A va thupi lawmmam em? Van khal an thupi tuk ih an ruahmi hi thangṭhatnak hla ti hi a fiang. Leilung tlunah a thupimi cu thu le hla hi kan ṭhen thei lo nain, hiti ruahnak ahcun thu hi thuhlang kan ti ding hi a thupi deuh lo maw ti tla in, cuai vun buk sila rit deuh men ding cuti hi si. Ziangtin Thuthang ṭha va sim a thupi tuk, piangthar lo in an piantharnak dingah, Jesuh ih rundamnak an theihnak dingah Thuthang ṭha hi kan sim hi a ṭul zet. Asinain vanlam dinhmun kan zoh tikah Thuthang ṭha sim ti hi um nawn ding a bang lo. Asinain thangṭhatnak hlasak hi cu van ah hin a um ding ti hi a fiang. Curuangah kumkhua in kan nundam sung leitlun khalah, van khalah thangṭhatnak hlasak, Pathian thangṭhat hi cu cawl lo in kumkhua in a um ding a bang ruangah hla hi a thupi tuk, thupi takah ruat aw. Hla na tui ciamco lo a si hmanah hla hi a thupi tuk, vancung mi in seh van khalah an thupitermi a si, tiin na thinlung te na ruah dingah khan ka lo duhsak zet, thil thupi zet a si ruangah, curuangah vancung kan thlen tikah cun kan hnaṭuanpi bik dingmi cu thangṭhatnak hla a si ko lo ding sawm ti hi ruah tikah hin a um. Tu hi Pathian in hla thar mizan lamah in pe ih ka rak ngan ih kumkhua in thangṭhat ti hi verse 1 hrawng cu ka ngan ṭheh zo ih tuihrawngte himi hi um thangṭhatnak hla hi tuizan ka run simmi te hi vancungmi khal in sun zan cawl lo cat lo in siko Pathian an thangṭhat. Curuangah van khalah hin hlasak timi a va thupi ve aw, curuangah kumkhua in si ko lo ding sawm ti hi si tikah hin a thupi tuk. Lei khalah a thupi, van khalah a thupi sinsin. Thuthang ṭha sim hi cu leitlun lawngah a thupi. Van ah cun Thuthang ṭha, Jesuh rundamnak Thuthang ṭha kan sim ding ti hi a um nawn lo ding, ṭul khal a ṭul nawn lo. Curuangah hin thangṭhatnak hla hi a rak thupi tuk lawmmam. Ih curuangah Paul in a rak sim zomi ka rak siarmi kha, Jesuh Khrih hmin in Pathian cu thangṭhat ringring uh, tiah a ti. Curuangah thangṭhatnak hla hi Bawipa ih duhmi a si ruangah kan thangṭhat sinsin kei uh. Kan thiam lo khal a si le kan zir vivo ding. Zirnak ah thiamnak a um. Paul in cahnak i petu Khrih thawngin ziangkim ka ti thei, tiah Filipi bung 4 cang 13 ah a ti. Cuvekin kannih khal, "Ai, ka thiam lo," tiin daithlang ngam ding kan si lo. "Ka thiam lo aw," tiin dungtolh ih to men ding kan si lo. Kan thiam lonak cia kha kan zir ding, Pathian sunlawinak ding sawn a si. Cutiin Pathian ih bawm ih, "Ka thiam, ka ṭhangso," tiin kan zir vivo in Pathian kan thangṭhat ding timi te tuizan ah hin ka sawm a duh zet. Curuangah hla Pathian thangṭhat timi hi a thupi tuk timi hi tuizan ah ka run sim duh. Caan neta le ziangtivekin Pathian kan thangṭhat pei timi tla kan run hlawm leh ding. Ngaitu nan zate parah Pathian thluasuahnak um sehla, in rak thlirtu nan zate par khalah ka lungawi zet, lungawi.